Mui bones, seguidores de Play Presta, tamos equí nel campu municipal de la Cruz, campu del Ciares Club de Fútbol, y vamos a entamar una nueva serie na que falaremos de los equipos más modestos d'Asturies. Comenzamos. D'equipos de fútbol, pues tocaremos al equipu d'esta ciudá de Xixón, al Real Sporting de Xixón, tocaremos tamién al so rival, al eternu, al Real Uviéu, y como representantes de la tercera división asturiana tendremos al Club Deportivo L'Alta y al Ciares Club de Fútbol, quien nos dexa esti campu pa grabar. Falaremos de la historia de los equipos que nun momentu fueron mui grandes, pero qu'agora nun tán pasando pola so meyor etapa. Tamién falaremos del fútbol femenín, que ta creciendo a pasos de xigante en nuesu día a día. Non solo será todo falar, sino que tendremos dellos retos con distintos xugadores de la categoría de tercera división d'asturiana, tamién de fútbol femenín. Tendremos charles con árbitros y entrenadores para que nos cuenten cómo son les xugaes y el fútbol d'hoi en día. Todo esto y mucho más na Xugada de Pelayo. ¡Entamamos!